Ateueh sikap Syekh nyang ka geutunda, walaupun peunundaan nyoe hana teubatas, sehingga acara tanggai 26 nyoe hana jadeh geulaksanakan, lôn seucara pribadi menganggap itu sangat arif, sangat bijaksana, dan lôn tuan Syekh angkat jempol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih padum-padum jeuem nyang ka u likot. Lôn kalon video nyang neusampaikan lé Syekh berkenaan dengan penundaan acara pertemuan di Banda Aceh bak Meuligoe bak tanggai 26 buleuen Maret 2021. Mudah-mudahan bak keuseumpatan nyoe lôn bacut lôn neusampaikan bahwa penundaan acara tanggai 26 nyang neusampaikan lé Syekh adalah saboh penundaan nyang sangat masuk akal, nyang sangat bisa diterima oleh geutanyoe-geutanyoe nyang berakal sehat. Sebab alasan nyang disampaikan lé Syekh bahwa acara han jeuet tapeugét karena terkendala dengan pihak keamanan, artinya terkendala dengan perizinan, dan nyoe sesuatu yang wajar. Karena memang orang menggunakan protokoler yang seperti itu. Yang pertama. Yang kedua, untuk menghindari kerumunan, karena hana terlepas kondisi uroe nyoe di seluruh Indonesia malah dunia adalah masih ada kaitan dengan COVID-19. Kemudian, syedara-syedara lôn mandum nyang lôn peumulia, meunyoe pih Syekh geucok inisiatif geupeugét, nyoe besar kemungkinan akan terjadi masalah baru, akan terjadi benturan. Maka jih ateueh sikap Syekh nyang ka geutunda, walaupun penundaan nyoe hana terbatas, sehingga acara tanggai 26 nyoe hana jadeh geulaksanakan, lôn seucara pribadi menganggap itu sangat arif, sangat bijaksana, dan lôn tuan Syekh angkat jempol. Jadi tidak mau menimbulkan masalah lebih besar. Sebab pengalaman geutanyoe nyang ka u likot, darah ureuëng Aceh ru, le that aneuëk nyang yatim, le that rumoh nyang tutong, sampai uroe nyoe hana ureuëng nyang serius peduli teuntang anak yatim. Adak meudeh meunoe, kon tateupeue tanyoe mandum. Cukôp jai janda konflik, adak meudeh nyang ka kaya-kaya uroe nyoe, nyang ka na jabatan uroe nyoe. Neumeukawen saboh-saboh sapo nyan, pakon? Ka han jeuet geuteupeue jureuneung keudua, neumita cara laén beujeuet. Ka han jeuet nikah seucara resmi kantô, nikah siri nyang peunteng na wali, nikah beusah. Nyan salah saboh keupedulian. Dalam agama nyan hana salah. Meunan cit aneuk yatim neupeugét program. Beuna peundidikan berkesimbungan, peu kheueh bak sikula umum, peu kheueh bak pesantren. Beuna tapeuduli tanyoe keu aneuk-aneuk nyan mandum, aneuk-aneuk korban konflik. Keumudian syedara-syedara lôn mandum, lam video lôn nyang ka lheueh lôn sampaikan bahwa segala sesuatu nyang teupeugét beuna perencanaan nyang matang. Bék teujadi benturan. Teutapi lôn sayangkan kepada syedara-syedara lôn bahwa video lôn nyan neukeucam ramé-ramé. Tapi ilôn nyan hana lôn jeuet, hana jeuet lôn cok keu saboh masalah. Sebab bagi lôn nyoe adalah romantika dalam kehidupan, romantika perjuangan. Cuma nyang peureulée neuteupeue lé droeneuh syedara-syedara lôn bahwa sidroe peujuang nyang seujati, dia tidak pernah melecehkan siapa pun. Seorang pejuang yang sejati, dia tidak pernah melecehkan kekuatan musuh, walaupun kekuatan musuh itu sangat kecil. Nyan beuteupeue lé droeneuh. Tatkala ureuëng geutanyoe tapeuleceh gob, peutanda geutanyoe pikeran sangat kerdil. Dan ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan biasa susah untuk bisa menempatkan posisi yang penting dalam kehidupan. Kemudian selanjut jih, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh uroe nyoe adalah dalam perjuangan, 10 droe ngon teuh. 10 orang sampai 100 orang sahabat, belum tentu mereka bisa mengangkat kita pada sebuah martabat. Tetapi sidroe musoh dalam perjuangan, nyoe bisa jipeugét geutanyoe meujungkat teuh. Nyan beujeuet keu peungalaman, beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe mandum-mandum syedara-syedara lôn nyang meutuwah. Jadi, mudah-mudahan neutunda peulaksanaan acara tanggai 26, meunyoe nyoe murni karena keamanan, meunyoe nyoe murni karena perizinan, mudah-mudahan bisa diagendakan untuk pertemuan-pertemuan yang akan datang, supaya beuleubeh gét, beuleubeh jroh, beuleubeh muslihat. Tetapi apabila ditunda nyoe karena na sebab laén-laén nyang mungkin han teubaca dalam kehidupan, han teubaca uroe nyoe, teubaca mungkin singoh dan lusa. Jadi, mudah-mudahan tidak dengan sebab laén. Jadi, murni dengan sebab perizinan, dengan sebab hanjeuet peugét keramaian untuk tidak menjadi benturan, sehingga ditunda acara nyoe, nyoe saboh cara yang paling muslihat, cara yang bijaksana. Tetapi penundaan nyoe bukan dalam arti berakhir. Makajih peureulée neugalang keukuatan dari bawah, peureulée neugalang keukuatan, peureulée beuna kebersamaan. Ha, sehingga lewat kebersamaan peureulée eunteuk ka lahé saboh keukuatan. Makajih lé Umar bin Khattab geupeugah kan, "Kun kal yadain wa la takun kal uznain." Hendaklah kamu sebagaimana dua tangan, jangan kamu sebagaimana dua telinga. Jadi, masing-masing punya fungsi, masing-masing punya peran. Ibu jari, aneuk jaroe, inong jaroe na fungsi, peununyok na fungsi, jaroe teungoh na fungsi, jaroe meunéh na fungsi. Tapi tatkala dia bersatu, jadilah sebuah kekuatan raksasa. Nyoe keuh filsafat perjuangan. Geutanyoe bék lagée geulinyueng. "Wa la takun kal uznain," jangan kamu sebagaimana dua telinga. Uroe nyoe kalon punyueng geutanyoe kan, walaupun iduek timang, tapi dia tidak pernah saling bantu dan saling menolong. Watée punyueng blah uneuen ingieng wie, punyueng blah wie jak u laén. Watée punyueng blah wie jingieng uneuen, punyueng blah uneuen jak u laén. Meunyoe sakét punyueng blah uneuen, kon punyueng blah wie nyang peuubat, tapi jaroe nyang peuubat. Tapi jaroe cukup adil. Na péng tabloe jeuem taboh blah uneuen, jaroe wie hana beungéh. Na euncien tabloe euncien tasôk blah wie, blah uneuen nyang bloe hana beungéh. Meunyoe uroe tapajoh makanan nyang mangat ngon jaroe uneuen, tapi urosan beungoh singoh tatkala menjadi kotoran yang menjijikkan, urosan jaroe wie, jaroe uneuen jih teutap nyang mangat-mangat. Jadi, dalam perjuangan geutanyoe harôh tajaga beuna kebersamaan. Nyoe nyang penting neugalang. Nah, kemudian selanjut jih, peureulée lôn sampaikan bahwa lôn himbau kepada penguasa-penguasa agam uroe nyoe. Droeneuh uroe nyoe ka kaya raya. Droeneuh uroe nyoe ka na jabatan nyang gét, ka na keukuasaan nyang strategis. Nyan mandum-mandum beuneuteupeu droeneuh jabatan nyang na bak droeneuh uroe nyoe, keukuasaan nyang na bak droeneuh uroe nyoe, keukayaan nyang na bak droeneuh uroe nyoe, nyan mandum-mandum adalah kareuna ka peureunah ro darah ureuëng Aceh. Kareuna ka peureunah aneuëk yatim lahé di Aceh deungon seubab peujuangan 16 thon keumudian. Nyang ka teujadi uroe nyoe bahwa harta ureuëng le ka gadôh dalam peujuangan watée masa konflik. Gadôh aneuëk, gadôh harta, gadôh lakoe jih ureuëng inong, gadôh ureuëng inong lé ureuëng agam. Sampai uroe nyoe kadang kuburan pih hana soe teupat. Itu sesuatu yang sangat menyedihkan. Maka korban konflik bak uroe nyoe adalah ureuëng nyang teusiksa peurasaan, ureuëng nyang meurana dalam keuhidupan. Beuneuteupeu lé droeneuh syedara-syedara lôn, dan beuneuteupeu mandum-mandum lé rakyat Aceh bahwa ajaran agama mengajarkan bak geutanyoe bahwa doa ureuëng teusiksa, doa ureuëng nyang ka meurana, doa ureuëng susah, doa ureuëng nyang dizalimi, tatkala ureuëng nyan geuleueng jaroe u langét geulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, Allah teutap geukabulkan. Doa ureuëng nyang teuzalimi nyoe hana hijab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ureuëng uroe nyoe teusiksa deungon peunyiksaan, deungon siksaan nyang jirasakan lé ureuëng laén, deungon peundeuritaan ureuëng laén, geutanyoe uroe nyoe cok nikmat, ileueng jaroe ilakée bak Allah, Allah geukabulkan, geutanyoe akan teusiksa seumeu udeb. Jadi, syedara-syedara lôn mandum, supaya geutanyoe bisa tawaspadai, taingat, maka tatkala ada kekayaan, ada kekuasaan, lihatlah pakon geutanyoe na ata nyan. Pakon geutanyoe kaya, pakon geutanyoe na jabatan, pakon geutanyoe hebat uroe nyoe, karena penderitaan orang lain. Lihatlah penderitaan mereka hari ini. Oh noe keuh mantong lôn peugah, bangki siap, silakan berjuang. Demikian, semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.